Hello, welcome to our second virtual concert of the New Voices course, NTD Talk Choir. Our program includes spirituals and music written in Peru in the 1780s. I love singing at New Voices because I made new friends and I learned how to sing well. Me gusta cantar en Titita porque aún viviendo en el vecino país de Panamá, con mi hermana tuvimos la oportunidad de participar en este proyecto y gracias a este hemos conocido unos excelentes profesores y unos grandes compañeros con los que hemos aprendido la música de manera divertida. Vamos a empezar nuestro concierto con el Aleluya. Este Aleluya es parte del motete Exultate Jubilate de Wolfgang Amadeus Mozart, quien escribió esta pieza cuando tenía 17 años. Nuestras siguientes canciones son Cacho a voz y bajo y Tonada, el diamante. Estas piezas forman parte del Códice, una recopilación realizada entre los años 1782 y 1785 en regiones del Perú por el obispo Baltasar Martínez Compañón para enviarla al rey Carlos IV de España. A través de ilustraciones y partituras, el Códice transmite las costumbres y la música de esta región. Some songs were written in Old Spanish and Quechua. My favorite song is Cachua because I like the melody and rhythm. Cachua is a dance of indigenous origin that is danced in Peru, Ecuador, and Bolivia. Tonada is a folk music style and can be sung, played, or danced.
This little light of mine is a bright and happy song, and whenever I sing it, I feel like that too. This song represents your inner happiness and kindness in your body, and wherever you go, you want to spread that around. Los espirituales comenzaron en los barcos de los esclavos y en los campos. Las personas esclavizadas los cantaban para pasar el tiempo, compartir mensajes y expresar sus sentimientos. Durante la época de la esclavitud en Estados Unidos, muchas personas esclavizadas empezaron a escapar para alcanzar su libertad y crearon canciones para celebrar esta libertad. I've got peace like a river significa para mí todo lo bueno que se puede sentir en el corazón y nos enseña cómo podemos vivir en paz.